titiang. Nyi Wésya Bening. Wénten raris ring titiang iriki ring Goa Gandang Misi, wewidangan jagat Ketepeng Gelung. Yén ngrigamayang titiang indik swabawan dané makalelisir. Resasat Sang Hyang Surya ngebahin jagat yén. Ya, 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 wah. Dané makalelisir boya nénten sia. Wantah sisian Ida tampil pakulun mangdané titiang nénten keni cakra wibawa. Sisian Ida sira walu napteng wirah boya nénten susah. Kagelaran dané makalelisir. Punika kabaos Durga Bhairawa. Luh, anes tiang rajai boya nénten susah. Madué raris dané sisia iriki ring Goa Gandang. Pamekasnyané sisia paling mautama. Ya, Hyang Rék Sungsang aran. Nah, pesan kéto. Paling melah dané makalelisir jani tangkiling. Sagiring titiang mabebaosan. Ya, dong, Déwa. Ai, nggih nawang titiang Ratu makalelisir. Duaning Sang Hyang Pretaka Dipati sampun nunggang parwata. Pidaging durus mangga palungguh makalih, duaning sampun acara titiang. Uli pangkacan diri. Wantian karuna kara yatri kraman sira Nyi Wisa Geni. Wana mari wonten ing jagat Goa Gandang Istanana Singsali. Wiparaya nila medal ing ngarep aglurasa baulasa kelawan ini paliwanane. Ya, Kang Dewa. Terus-terus medal kalungguh makala, titiang sampun mangkat. Iya. Aja, aja, aja kita nunanang prayatna anyanggra ri sapangijil maketuan. Lengkapan titiang purun prayatna makana, jagi ngiring sapamedal. Ini. Ya. Antian mawas-awas sira tuan tri kahananikan pasraman. Angga durus-durus macecingak iriki pasraman duéné Ratu. Antian ramia ikanang wateking sisia prasama napak menakin lawan sira. Déwa Ratu pasriak sami sisiané makala jagi nyanggra sapamedal. Ih. Ya. Yatna, yatna, begitu yatna, yatna. Inggih, ten purun titiang yatna. Ya, kampuh pepayan. Ya, sampun. Inggih titiang. Man, man yén mikéné yatri sapamijil maketuan. Angkadiang parang, angkadiang parang, angkadiang parang. Atur kabeh. Déwa Ratu saiwakian titiang angkadiang. Yén nirkamayang titiang, sakadi patin Ida Batara Siwa. Siapa ni? Nénten wénten sios Ida Betari Durga. Wah, kumpipi paniwara nini. Titiang, Ratu. Aja, aja, aja kita muji, muji ritual. Déwa Ratu nénten purun titiang nyumbung, Ratu. Wantah kadi sami. Menawa temebener luir saturatu, yén mingkéné siapa wani lumian, lawan sida bisa. Yén kadi asapuniki nénten wénten sané jagi wani ring linggih Mekal, samian rep sirep jin sétan dedemit samian nénten purun Mekal. Apa, apa sawitnyan samangkana? Nggih, napi sané mawinan? Ya, tetanan lengli sampun pacang sira napi mémé. Ajiwi, abe, abe, maka panulah, sira Sang Sinuhun, Maha Guru Sri Wanunata. Sané ngawinang nénten sios, duaning palungguh makanani punika linggih Ida Hyang Betara. Aji pangiwa sakti, yata ngawe siti mani mankanan. Pangiwa sakti punika anyuwi ring linggih Mekal, nika sané ngawinang madu kama mawi mawi. Lah ngadeg kawitin, kawitin punyan. Inggih, titiang. Ya, ampuh. Inggih dané Mekar Lingsir. Dahat pramaning suksma aturang titiang Mekar Lingsir. Duaning sida titiang dados parekan riki ring pasaman. Inggih sané mangkin. Sakadi semeng sampun mijil Mekar Lingsir. Menawi ten wénten tirta wacana. Inggih urusan. Wah, wong bibi nini pala-wala condong sayang. Inggih titiang Mekar Lingsir. Yén mangkéné antian luir kasiratan tirta amerta ri tuasa makatuasa. Ya, Déwa. Sakadi kasiratan tirta sanjiwani kayun Palungguh Mekar Lingsir. Apa sawitnyan samangkana dini? Oh, inggih, napi punika sané wau? Ya, tetanan lén sawitnyan sida pakita katekeng sisia prasama sumuyub bakti kalawan sira. Inggih titiang dados sisia iriki, titiang matur suksma sampun sadina-dina kapica sané kabaos kawula. Mangkana juga risampun yan sira. Rama ya mémé umadeg pinaka maha guru marikanang wewidangan wagana amis. Sayuwakti risampun mangkin dados maha guru Palungguh Mekar Lingsir ring gunung. Kabéh ikanang jana pada kabéh. Yata prapta aminta ajah-ajah kasijian kalawan sira. Inggih sayuwakti. Akéh pretak janane sami nunas ajah ring Ida. Luwih pinayu. Ya. Mapan dina mautama sedinaning mangkin. Déwa Ratu mapan mangkin rahina sané utama. Abdin sirami mémé piparaya asuci laksana muang ada dali marikanang kekaman. Inggih durus mangkin maledang-ledang Ratu, duaning mangkin rahina becik. Cepat sampun mangkin serana mangkin sampun saya. Srega pagena piranti pasucian sira rami. Inggih sampun jangkep samian Ratu. Yan toning mangkana lah aja mangedoh tumut lawan sira rami. Inggih tan purun doh titiang Ratu. Terus-terus maledang. Gunaning priyan. Aja mangedoh. Nénten purun doh titiang mangkana. Wah, iya. Ini. Titiang makala. Sadurung pada mula kanang kelanguan. Inggih durus-durusang makala. Titiang sampun sayang. Pada dalipan. Aja mangedoh, aja mangedoh. Nénten purun doh titiang. Wah, pada ada dali, pada ada. Mréné, mréné kéné maka pasucian. Terus, terus, pada datang. Ayo, terus, terus, masuk. Wah, lali. Yah, Déwa, Ratu dados majangel. titiang satata wedanan. Menawi titiang wénten iwang ring samudana. Inggih durus titiang pamit. Sang Macan. Nanak begitu. Aja kita salah panarka ri semitan sira nami. Uli sampun yan masacici laksana. Antian umenget sira nami ri kang wicara muni purwa. Risampun Ratu maledang-ledang wau. Nang kayun palungguh mekel sané mangkin niki dosané. Wicara muni purwa. Oyata palastra sira Sang Maha Guru Sri Walunateng Dira. Déwa Ratu duké dumun ritatkala gurun palungguh mekel sampun dikemas. Wit winayan sira Dang Hyang Empu Baradah kelawan sira Prabu Erlangga marikanan. Sané mawinan punika Prabu Erlangga ring Kediri Diraja. Antian wit winaya. Maraba duta sida manung ikang pustaka sawitnyan kasor palastra sira Sang Maha Guru. Duaning punika pustakane sampun kapandung nika sane mawinan kawinayan. Ingkana kagela-gela wateking sisia prasama, pejah prasama, tekap di pala peka marikanang jagat Kediri. Dewa Ratu sangkaning yudana punika akeh punika sami sisian Idane sampun. Ingkana kagela-gela sira rami meme. Prapta marikanang jagat pedisipi siring Kediri marikanang Gua Ganda Amis. Dewa Ratu saiwakya Ratu, kantun titiang eling ritatkala Ratu. Dewa Ratu peslasan peslante palungguh mekalih. Malih ngecos entukan, malih ngecos pangkung titiang eling palungguh mekalih. Nanging kasidan sira rami meme. Sisian sira Walunata maurip katekaning mangke sinunggal. Mangke saiwakya. Suaning sueca Ida Hyang Prabu kawin ngantos mangkin Ratu prasida maurip. Wang sampun sida duwe ikanang kabeh maka sisian, sisian sira rami. Saiwakya iriki akeh Ratu maduwe sisia. Uli pirang dina tigang rahina lawas sira rama meme ring teneng. Duk, tigang dina sane lawas, ngipi punika palungguh mekalih. Maka adnyan sira Dang Hyang. Sira Sri Walunata prapta aminta tulung lawan sira rami. Dewa Ratu sugra titiang Walunateng Dirah nunas tulung punika niki. Lamakana kasidan, sira wisa geni angwalesaken suksekel sira Sang Maha. Dewa Ratu mangdane sida wales punika saking kayun Ida Betara. Inggih sane mangkin sapunapi kayun mekalih? Lah enak didine natan piwal ri kahanan ikanang Sang Maha Guru. Wiparaya sira rami meme angingkinaken ikanang winaya. Inggih sane mangkin nek kawinaya punika gelar. Ya. Mapan sira rami meme maduwe. Maka sisia andel-andel sinunggal tangan tengen sira rami meme. Pamonagakana sira anggrek susah, lamakana pedek manangkil sadinaning mangke. Inggih banggiang titiang nauhinipun anggrek susah. Lama prapta sadinane mangke, wipraya angingkinaken winaya. Angwalesaken ikanang kita. Inggih banggiang titiang. Komo kita, komo sira rami meme wipraya anganten. Nggih. Oké. Dalang lén. Dalang wayang. Tuh, satu sekali. Nah, kéto Luh Anggrek Singsal. Dabdabang, dabdabang déwék né Luh. Lakar ajak mbok tangkil ring ajeng Mekar Lingsir. Nenek, berada busana. Déwa Ratu, yén muat kawicaksanan Luh, tusing ja dané nyidang nyamé paduka. Ampun kéngkén dulu. Ayo, kita mah. Aduh. Oh, lampah ingsun. Mbok sing jejoh Luh, mbok ngedot pajalan Luh. Sapunika sarat raosang I Luh Kalwani. Nah, lautang, lautang. Aduh, sira kadang. Lakon kéngkén. Rajan ané ruwet ikang kaki Luh. Déwa Ratu sing ada dua tetelu, ané karaos Ni Luh Kalwani. Aduh, mara wénten ningga ganda. Aduh, niraga dini jani di gua ganda. Wong widangan nelas ketepeng. Sing jada lén widang nelas ketepeng. Kaiman olih sira Hyang Sinuhun. Déwa Ratu dahat kasayang, I Luh nyolih. Ida mekala lingsir. Abang, sira nglaraken ané luh ané setia merajan. Apanane mekala lingsir, ngelar punika sane kabaos ané luh ané setia merajan. Apan sira Hyang Sinuhun kalintang wicaksana. Makuéh, para sisian Ida Bakti Hyang Sinuhun. Sangkaning kawicaksanan dane mekala lingsir, akéh raris dane madué akéh sisian. Siang Latri, amulik sadaging sastra aji. Déwa Ratu lemah peteng dini raga nunas saja. Ya, nimitan. Ya, kita tuah ingsun, ametonaken luir kramaning Sri Hyang Sinuhun. Déwa Ratu ento sane ngawinang raga jani liang ginunas saja ring inggih. Tangkil ajeng inggih mekala lingsir. Kita lautang-lautang. Wah, enak pada sida. Pada sira kakang. Lah, enak pada sigra. Lautang, lautang. Aduh. Sampun prapta ning ungguhan Sri Hyang Sinuhun. Déwa Ratu sing pejah jani suba jani neked ring ajeng mekala. Nah, enak pada sigra-sigra. Lautang, lautang melangan. Inggih kapinurus medal. Puniki titiang punika taler sisian sayang pada sampun dikiring ajeng. Urus kareng saturang makasisian. Oh, iya. Ratu Pasrana. Aksi-aksi semah sisian sayang duéné Mekelé. Wah, Om kita. Anggrek sungsang, anggrek bulan makan. Nah, kéto. Sisian sayang anggrek sungsang, kéto baos. Wah, mulih pamulih semah telawan Hyang Hyang ing Sinembah. Suba katerima semah jani. Wapan sampun wus katrima. Nggih, sira enak ngadeg pepareng tumut ageng rasa lawan. Singgih pakulun Hyang Sin. Déning kadiang pun, nginanaken sira rana ingat. Inggih durus telin pawecana sisian sayang duéné Mekelé. Anak anggrek sungsang, mabener luir saturanta atetanya, satepung pinarayuta tanana singsal. Mula saja buka atur ceningé, atepung né makeber sing ada nyén cening. Ya. Apa mawinan mémé ngutus anaké buka cening? Pang sida tangkil sadinaning mangkin. Mapan ana rahan keli. Wit minakadi wicarané bidang. Bakal mémé nyeleng apang sida ngwales kemu ka jagat Kediri Diraja. Né jani mapan cening pinaka andel-andel méméné kemu nyén cening. Majalan ka jagat Kediri Diraja dah. Singgih pakulun Hyang Sin. Aduh. Mula-mula sisian sira wisa geni anak. Ya. Né jani mémé ngingkénang winaya. Majalan cening ka jagat Kediri Diraja. Gelarang naya sandiné nyaru cening nyén dadi dagang nah. Nyaru titiang dados dagang irika ring Kediri. Gelarang minakadi aji malik rupa méméné. Masrana ban maling saluir anak cenik ané ada di jagat Kediri tadi. Yéning ada lantas anak wong raré rika ring margi dados kambing. Bila-bila sida pecenik bakal minang amir. Memaling putran Ida Sang Prabu Jayabaya. Satmaka putung jagat Kediri Diraja. Pralaya Kediri Diraja. Waleseng suksekel Ida Sang Maha Guru suksekel mémé. Singgih ada dong. Wah, yan mangkana aja kita nunaning yatna, aja nunaning yatna apa kita? Mapan Kediri Diraja luwih mautama kanang prapati ingkana. Nénten purun titiang priyatna jagi rika ring jagat Kediri, Ratu. Ini, komo mangké lumampah kita. Kingkin akan ikanang winaya. Telasaken ikanang saluir wong raré marikanang jagat Kediri dah. Lumampah salinang mangké. Singgih pangulun Hyang Sin. Aduh. Ngulun sami. Aduh. Ini bibi yang rek ulan. Inggih titiang Mekelé. Ri pajalan. Minakadi ruang sanak ceningé I Anggrek Sungsang ka Kediri. Sampun napa marginipun I Anggrek Sungsang ka Kediri? Sekondén cening minakadi Ketut Pejalan. Lah, ané jani bakal ngelar kanang tantra Birawa. Pang sida sisiané makejang ngetut minakadi pejalan I Anggrek Sungsang. Inggih banggiang titiang ngauhin sisiané sami mangda sida ngetut pamargin I Anggrek. Acak seruén prasisian sida nami. Inggih banggiang titiang makelo.